Lakha 21 Borjan MAC constituency angkang DDS atovar akung Koligaon along kedo Sericulture Lakhijan ECC along Karbi Anglong Autonomous Council Sericulture EM Lunsing Teron pen ingki kepangreng ahem lapen chokomar atum kedo aboha ahem kekimpi pon thek ajok hadak arat atum pen kachoro kepajir pon. Kedamtang 1997 pen 98 aningkan pen Koligaon along Department of Sericulture ECC ahem ingki kepangreng adim kimrangdet pen non pining aningkan 45 an arta dolo. Sita laso adim angbong malom Karbi Anglong Autonomous Council pen thang kelang chari ave lapen kepangkre ajok asai hem, quarter, ring well, boundary wall, gate lapen ingki an haihui anta nahok etsi krimsimlo. Laso ajok haladak kedo achokomar bangphli atum ta kedo athai kave pen ajok penang kesung chingtang nanglo. Amethang ahem chedo pensi asai chedam bomlo. Lason apor ahut non kekhibom Karbi Anglong Autonomous Council along non hetjong Sericulture EM anghoi kelongdun EM Lunsing Teron pen laso Koligaon Sericulture adim humri damsi kadokave langtekangsi akenangsot kedo-an ason puthot kaselam pon thuji pu alam chechaklo. Laso atengsi non Koligaon Sericulture ahem adim ingki kapangreng ahem akimi kekim kerang asai klem pon bomlo. Lapen anparta ring well, boundary wall lapen quarter haihui anta kaselam pon thu alam ta pachinidun. Non haladak kedo Koligaon arat atum pen kedamtang aningkan ko-an pen lone krimsim kangramso adim puthot kaselam pon thu apot rat pen kachoro pajir. Lapen ladak Sericulture alongle chiri 40-50 anbak doji. Laso along ahoi arpong selam pon pen ingki an arong e pon lote mesenji puta pachini pon thu. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.